Bya basubati abo bakogenda kogonkya ase chinyagitari imeye county ya Kisii na gusiria obuguma bwabo ase chinchira cy'obotutukano kogenda komentekana nige gati ya basubati korase county yo bakorago no yokurige kirgo cy'obugavana imeye county ya Kisii nabo igoro mumanyi bwa mangana y'abana n'abasubati Julie Nyancha-Manyamao besokire na kugikeria obuteneneri bwe county nabo igo chinyagitari ekyo aso gutakora emirimo yabo boikirano eri gutanga basokano buneyo okwana n'Ensoko TV imeyo mochi bosongo nigo bono baganire serikali kulika abamanyi bakoiboria nabo igo ko bamaiso chinga kya basubati bebwatiranete bagenderete konyora obokonyi bobwango. Julie Nyancha-Manyamao noyo kuborie kero cy'obugavana bwa Kisii County nande noyo romunyagitari bw'abang'ina n'abana bake nigo nkwira ribageri goichanera mono amakweri abasubati ayo abaireme ya gusiga estinga kicha bwango iga nonye ko ruiso mwako uri ondu chagete abang'ina abange basirire amagimabo chinga kibare musigo ne chinga kibako gonki ekiogo 10 abang'ina babange okonyora abana babo ebagusireranda n'abang'ina basira kengima igo tukumeti na kurutwa agachagete gokurana abang'ina bakure ninke county ya Kisii yakorire egere gotema gutanga makweri ayo muna mwaigwete moisonde musubati kurukenya nyaga nyagitari nasirete obugima bwae umwana agakweranda hande wiki yaeta mukaigwa musubati odikoruo gembo nero nasirete obugima bwae umwana agakweranda musubati korutaba Commission Hospital nero nasirete obugima bwae obugima bugakweranda nindika atorare na amagima y'abasubati n'amagima y'eng'enjo nanda abasubati abana bagotenenia omochi nande nabo bagochikorendegesa kukyo mogusino ne chinga kya mambi igongo sabe county ito ya Kisii eto tebi no mochando nkayore onye gasi asinire yokorigeria mang'ana y'amakweri y'abasubati n'abana bake batagotema barangeria abantu bare no bomanyi munanje ninde no bomanyisa mang'ana y'abang'ina n'abana bake egere tubwaterane toteme gutanga amakweri aya abuchire ime ya Gusii ekende gya kabera abanyagitari baito goika batoke bare no bomanyi ebiasara bye county korika abanyagitari batasometi buya gosaba abanyagitari bare n'amasakara lakini experience mbabwati yagerira abang'ina baito bakure abanyagitari abwa bange okoiguno mong'ina nkomotebia aye naromiru gochia ero motaina kanye ko mong'ina tari ayo motangani igambari na bomanyina tari bakungu bonsi bakorumwe njere yemo ekaro igweto mokungu akonya gosega segana gaki karankonya korarigerina ningieke bono mong'ina oyo arera mono kubwa bakungu bande ekaro bakonyora abana igeminatina obomanyi tiabo gende igoro experience ebiasara byo go transfer abanyagitari babwate experience mwamanya koruo mwareta abanyagitari abanyiboka nero yagerire ebinto biri bikonye basomire singa kichamaega biasirire yagerira abang'ina baito bachakire gusira amang'ana y'abang'ina anyare ko bagutangasa Gusii mono etwarenge gusaba county ito ya Kisii emoreke mono kiagera moso ntumu n'abang'ina twasirire abang'ina baito n'abana baito bari ngo chiko babarai ba mambi etwarenge gusaba tutige siasa tutige kubekese county ito abagambi abanyagitari bari gigwe bari babwato bumanyi mono elinda abana baito n'abang'ina barendwe naende naye ngosaba abanyagitari baito kera murese chigasi murende kabisa abana baito mbasira amakwirira mu basokano alitwaye nkonyara togutanga tokonyara kaba tokonyabeka kobo nigongo kumiekera konya abana bachinyagitari bakubina bakurira n'obururu bonge ondete yokubeka ng'abakonya abanyagitari okonya batigete magega batiga abana baguchandika bakurira n'amayanda kwanya omwana oyore bakokirire kwanya obwire kurara ase gitanda munyagitari tarekora achikukomora ekera ikiro munyagitari agotenga obipole omwana oyo arara seng'enje konyora nturagira nitumwirese gitana kanche chayenjireka tarinza chiwe kaweka mwatekera goiga mwikange mwarra abana ekera baguchandika bara abana bakeseng'enje mwana taramanya experience yo konyana no mwana goiko mwara kingi yakonyora omwana erigera amanya konyora omwana tekonyora busayo goiko mwikange neba no mwiburi kare abana ekera bakanyoru n'abaiburi bagaikiranye batukeka abana bamenya konyora abana bandi